Phoebe Nyiraneza, nyina wa James Mwesigwa naagira ngu ku yaabaire naaruga kushoma aha Sande arikugaruka omu maka ge, taramushangire muka nikwo kweta abataka ngu baije bamukwatse omu kumuronda nikwo kumushanga arikuzeereera omu shuuka omu kishengye kye. Ari omwana mwiza azi kushaka n'akasente kandi akandeberera akandeberera yari omwana mwiza yari mwesigwa ari mwesigwa koko. Naagira ngu James Mwesigwa akaija kugwa omu bashuma ba pikipiki omuri Kampala abaamwibireho epiki ye omu kwezi kwa munaana omwaka ogu Batyo bakatsiga baamucumita ebisyo, bakamwihamu amaisho. Yari arikuvuga ngu hariho akantu karikuzereramu kuko baravuze ngu ijisho rimwe ryarabuze ririba nka none ngu hariho akantu karikuzereramu ngu kagatuma mba nabi ngu nkamera nk'ogiye gusara ngu ndi mu mbeera mbi. Ngu atwire omu busaasi bwingi, kibaasa kuba nikyo kireetsire yaayeita. Ndi kufiirwa omwijukuru wangye kandi agafa munywani ye kumenya ngu apfuye bari bamwishe bamwishe kare none we akaba ayivanyemo ako niko kaga katurimu nta kindi ki nabivugaho. Omu gandi makuru, abataka b'egomborora ya Muramba boorekire okushaasha bwanyima y'omutaka mugyenzi waabo kwitirwa omu ihanga rya DRC Congo. Steven ow'emyaka 45 aitiirwe omu ihanga rya Congo omu kyaro kya Nyamwirima, Rushuru obu yaabaire arikuruga Kampala arikuza Goma omu DRC kandi naagambwa kuba aitsirwe abanyambundu. Twumvishije inkuru mbi batubwira ko mwene data Ayabantu Steven bamurasiye mu Congo. Twahise duhaguruka tujya ku boda ya Bunagana, tugezeyo dusanga n'abasecurite ba Bunagana bamajije kubimenya. Francis Zaboona naagira ngu bakatunga esimu kuruga omu ihanga rya Congo barikubagira ngu Steven abanyambundu bamwitsire n'abandi bantu munaana abu yaabaire ari nabo kandi na bwanyima ngu emotoka yaabo bakagyosya. Omukoresha w'omugyenzi yatubwiire ku Ayabantu Steven yari amutwariye emotoka ipakiye ebintu avuye Kampala ariko noneho agahura n'abagizi ba nabi we yatubwiye ko bamuteye amasasi kuko nawe ntabwo yari ari nawe ariko niho yanatubwiriye ngo n'imodoka zari zikurikiyeho bazitwitse kandi hapfiriyemo n'abantu umunani. Nibagira ngu abanyambundu baingi bakyesherekire omu byanga nka Byiza, Ishasha, Masisi, Rucuru, Nyamiirima ekirikugyemesereza abantu kuhungayo. Steven atsigire omukazi omwe n'abaana bana. Gashakwa Ketatuzaariirwe.